Við erum að fara í gegnum ákveðið bref í Biblíunni sem heitir Fyrsta Jóhannesa bref. Og við erum komin í kafla 5 og ætlum að byrja þar í dag og ég ætla að lesa hérna fyrstu 12 versin í Jesu nafni. Og hann Arsjak sagðist hafa verið hræddur og ég alltaf hræddur þegar ég ætla að fara að tala fyrir Guð og stundum veit maður aldrei hvað gerist þegar maður alltaf að tala Guðs orð vegna þess að Guð, hann skiptir sér stundum af því og ef við erum ekki auðmjúk frammi fyrir honum að þá vill hann ekki skipta sér að því en ef við auðmjúkjum okkur frammi fyrir honum að þá kemur hann og staðfestir orðið sitt. Þannig að við skulum aðeins bara fela þetta orð í hans hendur. Faðir, ég bara þakka þér fyrir það að þú vilt opna orðið fyrir okkur og þakka þér fyrir að þú gefur mér auðmýkt og náð til að flytja orðið þitt í Jesu heilaga blessaða góða nafni á þessum degi. Amen. Og það fyrsta Jóhannesarbréf og Jóhannes, hann maðurinn sem var í fangelsi á eyjunni Patmos, hann var einn af lærisveinum Jesu, lærisveinn sem Jesús elskaði. Hann segir, hver sem trúir að Jesús sé Kristur er af Guði fæddur. Hver sem elskar föðurinn elskar einnig barn hans. Að við elskum Guðs börn, þekkjum við af því að við elskum Guð og breytum eftir boðorðum hans. Því að í þessu birtist elskan til Guðs, að við höldum boðorð hans og boðorð hans eru ekki þung, því að allt sem af Guð fætt sigrar heiminn og trúor hún sigurinn, hún hefur sigrað heiminn. Hver sá sem sigrar heiminn nema sá sem trúir að Jesús sé sonur Guðs? Hann sá sem kom með vatni blóði, Jesús Kristur. Ekki með vatninu einungis, heldur með vatninu og með blóðinu. Og andinn sá sem vitnar, því að andinn sannleikurinn. Því að þrír eru þeir sem vitna, í himninum faðirinn orði og heilagur andi, þessi þrír eru eitt, og þeir eru þrír sem vitna á jörðinni, andinn, vatnið og blóðið. Þeim þremur ber saman. Við tökum manna vitnisburð gildan en vitnisburði Guðs meiri. Þetta vitnisburði Guðs sem hann hefur vitnað son sinn. Sá sem trúir á Guðs son hefur vitnisburðin í sjálfum sér, sá sem ekki trúir Guði hefur gjört hann af lygara af því að hann hefur ekki trúað á þann vitnisburð sem Guð hefur vitnað son sinn. Og þetta vitnisburðurinn að Guð hefur gefið oss eilíft líf og þetta líf í syni hans, sá sem hefur soninn á lífið, sá sem ekki hefur Guðs son á ekki lífið. Amen. Ég var að segja hennar dísu mína en gæra, ég var að horfa og sjálfa mig tala hérna Guðs orð á YouTube og ég sagði, af hverju ég alltaf svona fýlulegur? Veistu það að ég hérna, mér líður ekki svolítið innan í mér, en ef ég fýlulegur, að þá ekki fýlu innra með mér. Þannig að ef ég alvarlegur, að þá það ekki af því að ég sé ekki glaður, það eitthvað í hérna taugakerfinu sem setur alltaf alvarlega svip á andlitið á mér, þannig að ég þakka ykkur fyrir að umbera það öllir sér ár, en ég ætla að reyna, hérna, ég hef kannski að kaupa mér eitthvað svona til að setja á mig bros. Sumir kaupa strípur í hárið og það er búið að ráleggja mér að fá mér strípur í hárið núna þegar ég fer til hérna, við erum að fara til Tölsa, fjögur, við erum að fara á bænamót, þannig að ef ég kem með einhvern öðruvísi háralit heim, þá það í tengt brosinu. Ef ég get ekki brosað, þá geti þið allavega brosað af mér. En amen. Við skulum byrja hérna, það segir, hver sem trúir að Jesús Kristur af Guði fæddur og hver sem elskar föðurinn elskar einnig barn hans. Að ef þú trúir að Jesús Kristur, að þá ertu barn hans. Amen. Og þetta bara svona fjölskyldu, ef þú trúir að það vilji allir eiga pabba og mömmu, og ef þú trúir að Jesús Kristur og þú trúir að Guð skaparinn, að þá ertu barn hans. Amen. Amen. Ef þú tekur við því sem að Jesús gerði, ef þú trúir að Jesús Kristur, og það er svolítið meir í pakkanum og við förum ekki endil í það núna, en ef þú trúir að Jesús Kristur, þá ertu barn hans, Jóhannes að segja.
Svo segir hann að við erum elskum Guðs börn, þekkjum við að því að við erum elskum Guð og breytum eftir boðum hans. Og í hérna 19. versinu í 4. kaflanum, þá kemur vers sem segir, við erum elskum því að hann elskaði oss að fyrra bræði. Amen. Hver þekki man ekki eftir tilfinningunni sem líti barnað að mamma hún tók mig upp og mamma elskaði mig og pabbi ég gat hlaupið í fangið á pabba, ég fann að ég var elskaður og þess konar elskaði ég tilbaka. Og það það sem hann að segja, Guð, hann elskar okkur, Jesús elskar okkur, þess konar getum við elskaðan tilbaka. Þetta er að vera kristinn, hann elskar, við elskum tilbaka. Guð er upphafið að fjölskyldunni, sjáði til, að hann skapaði manninn til að vera hluti af sinni fjölskyldu. Og það er svo gott að tilheyra fjölskyldu Guðs að við getum elska tilbaka. Og vitið hvað hann segir hérna? Ef einhver segir, ég elska Guð og hata bróðu sinn, sá er lygari. Já, ég er mjög trúaður, ég er með kristinn, en þú ert asni. Nei. Þá ertu ekki neitt kristinn. Sjáði, það er ekki nóg bara að segja eitthvað, við verðum að gera það. Við verðum að framkvæma það, lifa í því. Og það er Biblían er að skilgreina fyrir okkur. Ef einhver segist vera kristinn og hann er að drepa menn og það er talað krossfarana stundum að þeir séu alveg eins og múslimarnir, þeir hafi drepið og myrt. Kross, ekki kross. Þeir elskuðu ekki bræði sínar, Jesús skilgreinið á ekki sem kristna. Það er málið. Ef við ekki elskum, þá tilheyrum við ekki Jesú Kristi. Og það, þess konar svo gott að lesa Biblíuna, þá vitum við hvað er rétt. Það er svo margir sem segja, ég hitti svo margir sem segja, já, Kristín, ég hef lesið alla Biblíuna. Vá, wow. Ég er búin að vera að lesa hana í 30 ár og ég veit ekki hvort ég hef lesið hana alveg alla. En það er svo margir sem segja, já, ég hef lesið alla Biblíuna. Svo byrjar að tala við þá og þeir veit ekkert hvað hún segir. Þeir hafa ekki hugmynd hvaða boðskap hún flyttur. Þannig að það er svo gott að lesa eins og þetta að þá vitum við að sá sem elskar að hann er kristinn. Því að sá sem elskar ekki bróður sinn sem hann hefur séð getur ekki elska Guð sem hann hefur ekki séð. Sá sem ekki elska bróður sinn sem hann hefur séð getur ekki elska Guð sem hann hefur ekki séð. Við höldum áfram í versin 3, því að í þessu birtist elskan til Guðs að við höldum boðorð hans og boðorð hans eru ekki þung. Það er til lifandi orð sem segir með þetta vers að elska hann, það bara gera það sem hann segir. Það er ekki erfitt. Lestir sömral, ég elskaði þann Guðsmann, hann sagði þetta svo oft. Hann sagði, það er ekki erfitt að gera rétt. Ég bara átt eina konu og ég bara kyssti eina konu, sagði hann. Og hann sagði, það er ekki erfitt að gera það sem er rétt. En stundum þarf djörfung til að gera það sem er rétt. En það er ekki endilega erfitt. Við höfum að gera það sem er rétt. Og að það er að elska Guð þegar við gerum það sem rétt er, segir Jóhannes hér. Svo kemur hann og segir, því að allt sem að Guð er fætt sigrar heiminn og trúor, hún er sigurinn, hún hefur sigrað heiminn. Og það færir okkur svona efni þessa bréfs. Ég skrifaði hérna hjá mér, ég las þetta yfir og ég skrifaði hvað er þetta að segja mér. Jú, þetta bréf er að segja mér að í heiminum geisa stríð. Og þetta stríð er á milli þess anda sem er í heiminum og á milli anda Guðs. Og ef þú, ég veit ekki, sumir segja, hvað er andi Guðs og hvað er andi heimsins? Sjáðu, þegar þú kemur inn í kirkju, þá er auðvelt að tala Jesú. Þegar þú ferð þarna hérna niður á rá, eða einhvern stað svona, þá er erfitt að tala Jesú. Það er annar andi, þannig að þú þarft að skera í gegnum andrúmsloftu til að geta nefnt nafni Jesú. Þannig að það er annar andi í heiminum, annar andi hjá Guði. Það eru tveir andar. Þannig að þetta bréf er að tala stríð á milli anda heimsins og anda Guðs. Milli þess vitnisburðar sem Guð hefur komið með og
vitnisburðar manna. Sjáðu, ég hérna með Guðs orð, svo ég hérna vinnir í sal, eða vinni, og þeir geta haft sína skoðanir og sitt orð, og ég þarf að ákveða, á ég að hlusta á Guð eða á ég að hlusta á menn. Þegar að læknirinn minn segir að ég sé dauðvona og Guð segir að ég sé heilbrigður, á hvern hlusta ég? Og það þetta sem að versið að segja okkur, hann segir trúvor er sigurinn, allt sem að Guði fætt, sigrar heiminn. Sko það er líka ákveðin vantrúar andi í heiminum. Já, og þessi andi, hann nær alveg aftur í garðinni Eden þar sem segir, já, hefur Guð sagt það, já, Guð, hann, ég veit alveg að hvernig hann sagði það, hann vill ekki að þú er, sem sagt, náir öllu sem hann hefur, hann vill ekki, ef að þú borðar að þessu tré, þá verður jafn klára Guð, já, og þessi andi er enn til staðar, að segja, já, ef að Guð hefur sagt, þessi vantrúar andi og hann er svona, hann er allt frá því að segja engin Guð sé til og að segja Guð sé til og það sé ekki að treysta honum. Og þetta vers er að segja að trúvor, hún er, allt sem að Guð er fætt sigrar heiminn, trúvor hún er sigurinn, hún hefur sigrað heiminn. Þannig að ef þú vilt sigrast á öllum þínum erfileikum, þá þarfst að eignast þetta sem heitir trú. Ef þú vilt sigra í lífinu, þá þarfst að eignast þetta sem að Guð kallar trú. Og í lifandi orði, þá segir að sérhver barn Guðs getur hlýtt honum, sigra synd og illa gindir, með því að treysta á hjálp Krists. Sérhver barn Guðs getur hlýtt honum, sigra synd og illar gindir, með því að treysta á hjálp Krists. Þannig að trúvor, hún er sigurinn sem hefur sigrað heiminn. Og mér langar aðeins að kannski stoppa við þetta hvað trú er, að trú, hún er alltaf núna. Hún lítur á lofor Guðs í fortíðinni. Og þegar Biblían segir, fyrir hans spenjar urðum við heilbrigði, þá segir trúin, já, ég man eftir lítið til stúlku sem að gat ekki gengið. Og sagan segir að hún las í Biblíunni, hún kom niður á fyrsta Pétursbréf 2:20 þar sem segir, fyrir hans spenjar urðum við heilbrigðir. Og einn daginn að þá kemur mammenar til hennar og þá er hún komin í fötin sín og hún er búin að setja á sig skóna sína og mamma segir, hvað ertu að gera? Hvert ætlar að fara? Jú, ég ætla að fara í kirkju í dag og ég ætla að ganga. Og þú veist að þú getur ekki gengið, segir mamma. Jú, Biblían segir, fyrir hans benjar urðum við heilbrigðir. Hún tók Guð á orðinu og þessi litla stúlka, hún læknaðist. Hún tók Guð á orðinu, hún sá fyrirheitið í fortíð og hún gekk út á orð Guðs og hún læknaðist. Ég man eftir öðrum manni sem að var búin að, hann var búin að horfa á þetta best lengi að hvers sem þið beðist í bænni trúaði þá trúið að þér hafið öðlast það og yður mun það veitast og hann var að velta þessu fyrir sér aftur og aftur. Hvað þýðir þetta? Er þetta fyrir mig? Geti beðið hvað sem er? Þessi maður var líka lamaður og hann var hjartveikur og honum var ekki hugað líf. Og það kom einu sinni maður, hann kallaði til sín predikara og bað hann að útskýra þetta vers fyrir sér. Og hann sagði, er þetta virkilega satt? Get ég beðið hvað sem ég trúi? Og predikarinn horfði á hann og sagði, já, vinur, auðvitað er þetta satt. Og
og þú skalt bara lesa þetta. Svo fer predikarinn út og hann heyrir að hann byrjar að hugga pappa, nei, mömmu og ömmu og segja aumingja drengurinn, hann á ekki langt eftir. Þessi drengur, hann var svo reiður, hann tók Nýja testamentið, hann grýtti því á gólfið og hann sagði ef að þetta svona, þá ætla ég aldrei að lesa þetta aftur. En máli var að það var eitthvað sem leta hann ekki friði, hann tók upp Nýja testamentið aftur og byrjaði að horfa á sama vessið. Og ég 11, ef ég man rétt, þá var það 11 eða 16 mánuðir sem hann las þetta vers og allt í einu lauksta upp fyrir honum að þetta var í þátíð að þetta var eitthvað sem Guð hafði þegar talað og hann þurfti að ganga út á það. Hann sagði já og hann var upp í rúmi og afi var niðri, mamma var einhvers staðar úti að vinna og hann hugsaði með sér, já drottinn, ég ætla að láta reyna á þetta, Hann sem sagt velti sér fram úr rúminu og hann sem sagt lætur máttlausa fæturna nema við gólfið og hann segir drottinn, ég ætla að standa á þínu orði. Og það sem gerðist var að krafturinn kom í fæturnar og síðan þá gekk hann og þessi maður predikaði orð trúarinnar þangað til hann varð 83 eða 4 ára gamall, ég man það ekki, það ekki langt síðan hann dó, en hann predikaði þennan boðskap aftur og aftur allt sitt líf vegna þess að hann hafði fengið að reyna það sjálfur að trúin var sigurinn. Trúin var sigurinn yfir áliti manna, yfir anda heimsins, jafnvel yfir áliti predikara, að trú hans var sigurinn, hann gat treyst á orð Guðs. Þannig að það skiptir svo miklu máli að við eigum þetta sem heitir trú. Og hvernig fáum við þetta sem heitir trú? Það nú það, við hlustum á Guð. Og hvar heyri ég í Guði, sagði einhver, hann voru ekki komið til mín. Hann hefur skrifaði bréf. Það hérna ég sér bók. Ef þú tekur bréfið, talar við Guð, þá byrjar andi hans að leiðbeina þér í gegnum þetta orð og þegar hún lest, þá myndu heyra rödd Guðs og hann segir, ég hér barn mitt, þér alveg óhætt að treysta þessu orði og ganga út á það. Amen. Og ef við lesum áfram hér, hver er sá sem sigrar heiminn nema sá sem trúir að Jesús sé sonur Guðs? Og það er þessi barátta sem við eigum í dag, að það er svo margir sem segja að Guð sé ekki til og það eru margir sem að hafna þessari trú, þessari einföldu barnslegu trú. Og það er stríð sem geisar trúna. Og vitið það, þetta stríð er ekki nýtt. Þetta stríð var fyrir hendi þegar Pétur afneitaði Jesú Kristi og Jesús kemur til hans eftir að hann var upprisinn og hann segir Pétur, ég er búinn að biðja fyrir þér Pétur minn, að trú þín þrjóti ekki. Hann bað ekki fyrir honum að allt myndi ganga vel eða hann fengi vinnu eða eitthvað, hann bað bara að trú hans myndi ekki þrjóta, það var mikilvægast vegna þess að Jesús vissi að hann hefði trúna þá væri allt annað mögulegt, þá myndi allt annað ganga upp. Og veistu það, ef þú hefur trúna, þá gengur bara allt annað upp í lífinu. Þegar ég kom hérna að suðu til Keflavíkur 1980, það var einhver sem sagði við mig daginn að ég hefði aldrei upplifað það að vera að leita mér að vinnu, þá hætti ég í vinnu, góðri vinnu fyrir norðan, af því að Guð kallaði mig hingað. Og ég sagði upp starfið þar sem ég hafði milljón á mánuði þá, Og hérna að því ég gifti svo fallegri konu og ég trúi því að Guð vildi að ég yrði hérna í Keflavík. Þannig ég kom hérna inn í þennan sal á hverju morgni og ég byrja að þakka Guði fyrir vinnuna sem hann hefði gefið mér. Svo erum við að tala saman ég og konan og ég segi við konuna, já, ég gekk út á þetta vers, ég ætla að segja það, ég ætla að leita fyrst Guðs ríkis og réttlætis. Sumir flytja af því að fá betri vinnu annars staðar. Ég vildi frekar vera það sem Guð vildi hafa mig og þá myndi Guð gefa mér allt sem ég þarnaðist. Af því að Biblían segi leiti fyrst Guðs ríkis og hans réttlætis, þá mun allt annað veitast ykkur að auki. Og ég trú á þetta enn þann dag í dag að þú leita fyrst Guðs, þá mun hann gefa þér það sem þú þarft. Og ég er hérna dag eftir dag og það var svona mánaða tímabil, ég kom alltaf á mótnan og voru að biðja og þakkaði Guði fyrir það að hann hefði gefið mér vinnu. Og
Vitið þið hvað? Ég segi við Dísu, það var verið að segja 400 manns hjá fyrirtækinu sem hún vann hjá. Það var 400 manns sagt upp og ég segi, já, ég hugsa, Guð gefur mig bara vinnu hjá Icelandair. Og hún segir, sjensinn. Æ, þú ert svo villus, Kitty. Og ég ætla að vera villus áfram. Guð notaði Dísu til að ringi mig og segja mér að það væri verið að biðja mig í vinnu hjá Icelandair. Mér var boðin vinna í 3 mánuði, af því að þeir voru búin að segja svo mörgum upp að nú vantaði menn, og hérna, Guð vissi að það var til frambúðar. Þeir vissu að það var bara 3 mánuðir, en Guð, hann heiðraði trú mína og hann gaf mér þar sem ég þurfti. Þannig að ég trúi því að þetta að leita fyrst Guðs, þá mun allt annað veitast að auki. Spurðu fyrst Guð, hvað viltu að ég gera í þínu ríki? Og þá mun vinnan koma, þá mun allt annað koma. Ég virkilega trú, þetta sannfæring míns hjarta. Ef við leitum fyrst Guðs, þá kemur allt annað að auki. En ég sagði það barátta við þessa trú í dag. Við vorum að tala það hérna uppi fyrir samkomuna. Að það búið að stela frá kirkjunni þessum anda að, Chris, how did you say it? The church has been robbed of giving, laying down their life. Laying down ourselves. Ourselves, já, kirkjan, hún hefur rænt af þessu sem Jesús kallaði okkur til að leggja okkur sjálf til hliðar. Hann sagði, enginn getur verið lærisveinn minn nema hann afneiti sjálfum sér og fylgi mér. Þannig að ef við gerum það, að þá mun allt annað veitast okkur að auki. Þá erum við á launaskrá Guðs, við erum sem sagt í, já, vinnu hjá Guði. En það er barátta við þennan anda í dag, þennan anda heimsins sem segir, og hann segir hérna í Jóhannesarbréfinu, þar er talað hérna fyrr í versi 16 í öðrum kaflanum, því allt það sem í heiminum er, físn hálsins, físn augnana, auða og álæti, það er ekki frá föðurnum, heldur er það frá heiminum. Og þegar við tölum auða og álæti, þá er það þeir sem treysta á heiminn. Ok, þú treystir á þína vinnu, þú treystir á allt það sem er á þitt hús, þína bankabók, þú treystir á allt þetta sem heimurinn getur gefið þér og ef þú treystir á það umfram Guð, hvað getum við þá gert þegar herinn kemur, múslima herinn kemur og tekur húsin okkar, bankabókin og allt? Þá þurfum við að treysta á eitthvað annað, það er fólk að upplifa það í dag, kristnir sem eru að upplifa það, það er allt tekið af þeim. Hvað ætlum við að gera? Við þurfum að treysta, við þurfum að gera það upp við okkur, ætlum við að trúa Guði eða ætlum við að trúa á, eða sem sagt, treysta á anda heimsins. Ég vil treysta á Guð. Það eru ritningar sem segja, Jesús Kristur, hann hafði áhyggjur að því, Lúkas 18:8, þá segir hann, Mun mannssonurinn finna trúna á jörðinni þegar hann kemur, Lúkas 18:8, mun mannssonurinn finna trúna. Anna Tímóteusarbréf 4:1 segir á síðustu dögum, þá munu margir ganga af trúnni. Margir munu ganga af trúnni. Og við sjáum að þetta er að gerast, þar við sjáum kristi fólk að segja að þetta er kannski ekki svona alveg, svona, þú ert ekki að taka þetta svona alvarlega. Guð elskar þig og þetta er ekki svo alvarlegt. Jú, það eru alvarlegi tíma sem við lifum á sískinni. Og það er tími fyrir kirkju Jesú Krist að vakna fyrir alvöru. Og að vita að það er til lifandi Guð, hann hefur skapað okkur og hann hefur sagt okkur að áður en að Jesús kemur aftur, þá verða erfiði tímar á jörðinni. Og veitir það, ég trúi að við séum að ganga inn í þessa erfiðu tíma. Það var aldrei verið jafnmikið rót, upplausn og ef þið lesið opinberunarbókina þá getið þið kannski fundið að
Það ákveðni kaflar þar sem tala það ástand sem í heiminum í dag. Þannig að hvatning Guðs til okkar að halda fast í trúna. Ekki tapa af trúni. Vegna þess að lífið eilíft. Og ef við missum þetta líf, þá vil ég ekki tapa næsta lífi. Vegna þess að þetta bréf, ef við lesum vers 13, þetta hef ég skrifað yður sem trúið á nafn Guðs sonar til þess að þér vitið að þér hafið eilíft líf. Þetta bréf skrifað til þess að við vitum að við höfum eilíft líf. Eftir þetta líf líf, ef við missum þetta líf, þá höfum við annað líf og vitið það að það eilíf, það miklu betra líf, heldur þetta líf, þá verðum við með Guði í friði, í dýrð, engi sjúkdómar, engin sorg. Ég vil fá að lifa því lífi, ég vil ekki missa því lífi. Og það skiptir máli, sískinni, að við höldum fast. Og ég ætla að lesa hérna áfram og ég ætla ekki að halda lengi áfram. Það segir andinn ekki með vatninu, nei, hver sá sem sigrar heiminn nema sá sem trúir að Jesús sé sonur Guðs. Og ég ætla að segja að ef þú trúir ekki á Jesú, ef þú átt ekki Jesú í hjarta þínu, þá í rauninni engin barátta í lífið þínu. Sjáðu, þá ertu bara, eins og Biblían segir, þú ert undir valdi heimsins og það ekki barátta um það. Þegar þú hefur játa Jesú og Jesús faðir þinn, að þá ert í þessum heimi, þá Guðsríki innra með þér og þá finnurðu konflikt. Það gott íslenskt orð. Þá konflikt eða þá er tók milli einhvers hérna innra með þér og því sem fyrir utan og þú finnur að það barátta. Ef að Guðsríki innra með þér, þá samþykkir Guðsríki ekki það sem fyrir utan þig. Og Biblían segir að hann hefur frelsað okkur frá leið og þú trúir að Jesús sé Kristur, þá frelsar hann þig frá valdi myrkursins og flytur þig inn í ríki hans elskaða sonar og þar ertu. En samt sem áður, þá ertu í þessum heimi þar sem syndin ríkir. Og þess vegna það að þú ætti að hafa þessa trú sem sigrar heiminn. Þú ætti að eiga þessa trú sem sigrar heiminn. Og ef við lesum áfram vers 6 til 7 og 8, það er eitthvað sem ég ætla að tala næst. Það eru vers sem að það segir hann sá sem kom með vatni, blóði, Jesús Kristur. Ekki með vatninu einungis, heldur með vatninu og með blóðinu. Andinn sá sem vitnar, því andinn sannleikurinn, því að þeir eru þrír sem vitna í himninum, faðirinn, orði og heilagur andi, þessi þrír eru eitt. Og þeir eru þrír sem vitna á jörðinni, andinn, vatni og blóðið og þeim þremur ber saman. Og ef einhver að bera vitni, þá erum við í réttarsal, vanalega. Og það verið að það eru vanalega átök hvort þessi sé sekur eða þessi sé það sem hann segist vera eða hann sé saklaus. Og hérna málið í þessu bréfi Jesús Kristur sá sem hann segist vera. Biblían segir að Guð ber honum vitni, vers 9, Við tökum manna vitnisburð gildan, en vitnisburður Guðs meiri. Þetta vitnisburður Guðs. Hann hefur vitnað son sinn. Sá sem trúir á Guðs son hefur vitnisburðin í sjálfum sér. Sá sem ekki trúir Guði hefur gjört hana lygara, að því hann hefur ekki trúað á þann vitnisburð sem Guð hefur vitnað son sinn. Þannig að þetta bréf líka eins og við séum í réttarsal og þar menn sem segja Jesús ekki sonur Guðs, þar Guð sem segir jú, víst Jesús minn sonur, trúið á hann og okkar valið. Og síðan koma þessi þrír sem vitna. Og ef þú trúir, þá þú sjálfkrafa með vitnisburðin í þínu hjarta. Þá gerist eitthvað innra með þér. Og allt í einu, já,
Þú ert farin að vitna Jesu. Þú ert farin að segja, ég trú á Guð. Og það svolítið skrítið að sumir sem að kannski ekki ganga með Guði, ég á son sem að ekki gengur með Guði, en ég hef veit að stundum á skemmtistöðum, jafnvel, að þegar einhver byrjar að tala gegn trúnni, þá getur hann ekki annað en tekið afstöðu með trúnni. Hann verður að gera það. Og aftur hef ég séð á Facebook að hann tekur afstöðu með trúnni, jafnvel þó hann sé ekki að ganga með Guði, af því að það eitthvað hérna innra með honum sem að hann í raun og veru upplifði sem drengur og það þar, jafnvel þó að hann sé ekki hlýðni við Guð. Þannig að ef við játum og Jesús sem okkar sem sagt frelsara, að þá höfum við vitnisburðin í okkur. Sá sem ekki trúir hefur gert Guð að lygara, af því hann hefur ekki trúað á þann vitnisburð sem Guð hefur vitnað son sinn. Og þetta vitnisburðurinn að Guð hefur gefið oss eilíft líf og þetta líf í syni hans. Sá sem hefur soninn á lífið, sá sem ekki hefur Guð son á ekki lífið. Síðan segir hérna, og ég er búin að vera miklu lengur en ég ætlaði, það margt fleira hérna, en það segir heiminn í versi 19, við vitum að við tilheyrum Guði og allur heimurinn á valdi hins vonda. Þannig við vitum að heimurinn á valdi hins vonda, segir Biblían, og hver hinn vondi, það Satan. Síðan heldur hann áfram og hann segir, við vitum að Guðssonur kominn og hefur gefið oss skilning þess að við þekkjum sannan Guð. Við erum í hinum sannan Guði fyrir samfélag vort við son hans, Jesum Krist. Þannig að bréfið fjallar það að Jesús Kristur var sonur Guðs, hann kom í þennan heim þess að opinber okkur að það til sannur Guð. Og þetta var á dögum Jóhannesar að þá var strax byrjað að rífast þetta. Og það hefur rífist þetta í gegnum aldirnar. Og Jóhannes að skrifin í sinn samtíma sem að virðist verið fullu gildi inn í okkar samtíma í dag. Þannig að hann segir að heimurinn tilheyrinu vonda, Guðssonur kominn sem Jesús Kristur og hann hefur gefið okkur skilning á hinu sanna Guði. Jesús sagði sá sem hefur séð mig, hefur séð faðirinn. Og Jesús hann gekk hann gerði gott, hann græddi alla sem að djöflinu voru undirokaðir, þannig að þá vitum við að Guð góður. Jesús sýndi okkur Guð. Síðan endar þessi kafli á vessi sem segir, börnin mín gætið yðar fyrir skurgoðunum. Gætið yðar fyrir skurgoðunum. Og lifandi orð segir, haldið ykkur frá öllu sem tekur stað Guðs í lífi ykkar. Haldið ykkur frá öllu því sem tekur þann stað sem Guð á að eiga í hjarta þínu og lífi þínu. Þannig að við stöndum frammi fyrir þessu vitnisburði manna sem segja að engin Guð sé til, eða vitnisburði Guðs sem segir, ég sendi son minn Jesum Krist í heiminn þess að deyja fyrir þig, fyrir þína sjúkdóma og hvað vilt þú gera með það? Viltu trúa? Viltu taka við honum? Viltu vera barn mitt? Eða viltu gera eins og Adam og Eva gerðu forðum, ganga þinn eigin veg, óháður mér? Þannig að það tilbúið Guðs til okkar allra, viljum við fylgja honum, viljum við vera í skjóli hans, viljum við leyfa honum að umfaðma okkur, viljum við vera fjölskylda hans, elskan og vera hluti af honum, leyfa honum að vera hluti af okkar daglega lífi eða viljum við lifa án hans. Það spurning til okkar í dag og við getum valið og ég held að við höfum flest valið. En ef þú hefur ekki valið að þá getur við valið í dag. Og mér langar að við tökum smá stund bara, 5-6 mínútur
og lofum Guð. Og ef það eru einhverjir sem vilja fyrirbæn, það beðið hann Kristum að koma hérna og vera með mér og Aðalbjörn líka. Og þá viljum við biðja með þér.